Balón que viene, la pelota pegado por un costado. 3-0 Municipal está ganando en el trébol. 5-3, aquí recupera Malacateco, parecía que se vería buena, ningún problema Medina. Había sido poco exigido Medina. Sí, realmente el guardameta, más allá de esos postes que platicábamos, por ahí algún remate que ha logrado controlar bien el guardameta, han sido pocas las llegadas del equipo de los Toros. Lo reflejaban en las estadísticas con las llegadas a portería, pues prácticamente dos en el primer tiempo, y luego de eso fue pues un monólogo de Municipal hacia el ataque. Por momentos le cedió el balón Municipal, pero sin que Malacateco tuviera jugadas que trascendieran, todo fue el tocar en el medio campo, no lograron esos pases filtrados o alguna descolgada por los costados que permitiera a Malacateco llegar con claridad hacia la portería. El centro que viene al segundo palo. Franco, y aquí se pone 4-0, 6-3. Este Toro está ya prácticamente pintado. Bueno, aquí está entonces la definición de parte de Ramiro Roca, colocando su segundo gol en el partido, doblete para Roca, y el 4-0 para Municipal, que está superando ampliamente al equipo de los Toros. Hoy Malacateco no ha podido. No se le dieron las cosas al equipo de Malacateco y no ha podido ni meter las manos acá en el Estadio del Trébol para este 4-0 que tiene a favor Municipal. Y ahora las sustituciones, Giovanni, voy con vos, de inmediato los cambios en el equipo de los Toros. Sí, también se, para Municipal se va a ir Franco. Se va Franco entonces con el 18 y se va Roca con el 19. Entrará Marlon Renato Sequén con el 32 y Rudy Barrientos con el 26. 26 para Barrientos, 32 Sequén. La salida de Franco con el 18 y de Roca con el 19. Los cambios de Vini, el 97 para adentro entonces. Marco Alvarado para adentro y se fue Ángel López. Ángel López para afuera y ahora abandona Pedro Báez, que no se le vio para nada a Báez hoy. No fue su tarde para Báez. Ingresará Anthony Stewart. Anthony Stewart con el número 90. Son los cambios entonces. Dos para Municipal, dos para Malacateco. Walter, Roberto, amigos televidentes.